Паян Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи прокуратура ӗҫченӗсен семинарӗ иртрӗ. Ӑна Раҫҫей прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ертсе пычӗ. Унта бизнес прависемпе интересӗсене хӳтӗлесси пирки калаҫрӗҫ. Пӗлтӗр ку енӗпе саккуна 30 000 хут пӑснине тупса палӑртнӑ, 6,5 должноҫри ҫынна явап тыттарнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем патшалӑх контракчӗсене пурнӑҫланӑ чухне йӗркене пӑснине, вӑхӑтра кирлӗ хутсемпе тивӗҫтерменнине палӑртнӑ. Тӗрӗслев ирттерме чарнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Республикӑра 50 пине яхӑн предприниматель тата уйрӑм ҫын тытса тӑракан предприяти ӗҫлет. Михаил Игнатьев предпринимательствӑна аталантарасси Чӑваш Енре правительствӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ.